Itu boleh bedahulu. Ketika kita bisi harta, hartanya sudah dipisahkan daripada nang dihitung nih nang wajib mana, diniati saat itu, saja aku mengeluarkan zakat malku, nah, fardu karena Allah Ta'ala, sah. Kada musti beniatnya pas menjulung ke orang fakir, saja aku, nah, kada. Yaitu niat nang diperbolehkan badahulu daripada gawiannya. Tapi kalau dalam wudu, niatnya musti beimbai di permulaannya itu. Fala tata'atta ma'a ghaflatil qalbi, karena niat itu merupakan qasad, gawian hati, maka tidaklah bisa mendatang niat tersebut bersama ghaflahnya, hilangnya hati, lalainya hati. Jadi mun berniat tapi hatinya lalai, kada ingat tentang wudu nih, waktu berniat, kada sah, kada dianggap niatnya itu. Nah, jadi karena itu hati lah, maka perlu ingat waktu beudu tuh ingat, saja aku beudu. Nah, nanti itu niatnya tadi. Sama dalam sembahyang lah, ujar ulama, kan dalam sembahyang kena ada bahasan rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi lah. Qauli itu rukun-rukun nang berkaitan lawan ucapan, baca Fatihah, baca sholawat, baca tasyahud, ya, qauli. Fi'li nang gerakan, pekerjaan, ruku, sujud, duduk antara, i'tidal, nah itu fi'li. Qalbi apa? Qalbi itu niat hati, berkaitan dengan hati. Nah, mun kada kawa khusyuk di masjid itu lah, jar ulama nih lah, fikih. Nah, minimal wajib khusyuk itu waktu niat. Artinya ketika niat nang sholat lah, itu kita mesti ingat sedang niat, sedang sholat niat, aku sholat fardu ini, mesti ingat hati ini. Lamun sawat pas berniat itu lalai hati, kada sah niatnya. Usolli dalam hati, kayak apa itu, hatinya kada ke lain. Nah, jadi minimal banar untuk sah salat itu khusyuk tatkala niat. Jadi kada boleh niat beserta ghaflah, beserta lalai hati tadi. Kayak itu aja dalam wudu. Wa yusannu nutqu biha, dan disunnahkan mengucapakan lawan niat tadi. Nah, jadi nang wajib itu niat itu di dalam hati, melafazkannya adalah sunnah. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhon lillahi ta'ala, sunnah hukumnya. Mengucap tuh sunnah. Tapi nang wajib tuh nang di dalam waktu banyu turun ke sini, wajib dalam hati. Saja aku beudu untuk mengangkat hadas kecil karena Allah, itu nang wajib. Nawaitunya sunnah. Sama sembahyang, usolli itu sunnah. Sholli fardhu sunnah itu. Nang wajib itu nang dalam hati itu nah. Aku sholat fardu ini, nah, dalam hati itu nang wajib. Nah, itulah disunnahkan. Kenapa hikmahnya disunnahkan melafazkan? Ya, karena untuk menolong hati, supaya lisan ini menolong akan hati menata niat dengan diucap. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu sidin itu handak behaji, sidin mengucapkan niatnya, "Labbaik Allahumma hajjan." Nah, disebut sidin niat waktu di miqat tuh lah, masang ihram tuh, "Labbaik Allahumma hajjan." Baucap sidin. Nah, ini dalil bahwasanya kesunahan mengucap niat. Sunnah tuh lah, kada wajib, sunnah. Wa tajibu, dan wajib, muqaranatuha, maimbai niat itu, bi ghusli awwali juz'in minal wajhi, dengan membasuh awal-awal sebagian daripada wajah. Nah, jadi niat itu, niat fardu wudu itu beimbai lawan awal pertama kali kita kena wajah nih banyu di mana. Litaqtarina, supaya beimbai, bi ghuslin, dengan basuhan, awil wajibati, atau hal-hal nang wajib-wajib, wa min kaifiyatiha, dan termasuk daripada tata cara berniat. Nah, jadi ada pilihan opsi nang bisa kita pakai dalam niat lah. Boleh dalam wudu itu niatnya ayyaqula nawaitu raf'al hadas. Sahajaku mengangkat hadas, boleh. Jadi kalau pian beudu, kada disebut wudunya tuh, cuman berniat sahajaku mengangkat hadas, sah. Karena wudu itu mengangkat hadas. Nah, cuman kata ulama, menurut Imam Ar-Ramli lah, niat mengangkat hadas itu bagi orang nang memang berhadas. Kalau wudunya itu wudu sunnah mujaddad, nah, nya ada wudu mujaddad lah. Apa arti tajdid? Nah, wudu tajdid itu memperbaharui wudu. Pian ni kada batal wudu, tahan banar mulai subuh. Kada sing batalan sampai isya. Bawa sembahyang, sunnahnya memperbaharui wudu meskipun kada batal. Nah, orang nang wudunya ini kada batal, lalu handak sunnah wudu nang memperbaharui tadi, maka jar Imam Ramli kada boleh niatnya mengangkat hadas. Karena inya kada bahadas, apa nang diangkat. Nah, jadi niatnya sunnah aja. Sajaku memperbaharui wudu. Nah, sunnah karena Allah. Nah, itu tadilah. Nah, jadi sunnah itulah meskipun kita masih ada wudu, kita memperbaharuinya. Nah, kita memperbaharuinya. Dengan catatan, menurut sebagian ulama, syaratnya dipakai sholat dulu. Jadi munnya wudu pian masih ada. Nah, pian pakai sholat dulu. Sebagian ulama mensyaratkan sholat. Sholat dulu sekali, hanyar bisa memperbaharui lagi. Nah, itu tuh sebagian mensyaratkan seperti itu. Atau boleh juga berniat wudu itu awistibahatas sholah. Sahajaku mewudu untuk istibahatas sholah, memperbolehkan untuk sholat. Sajaku lah memperbolehkan untuk sholat. Karena wudu itu adalah syarat untuk boleh sholat. Au nahwiha, atau nang seumpama sholat, mimma, daripada apa-apa, yaftakiru, yang membutuhkan, ila wuduin, kepada wudu. Contohnya apa nang perlu wudu? Menjapai Quran. Nah, menjapai Quran itu haram mun kada bawudu. Mun orang bawudu, boleh niatnya kaya ini, sajaku bawudu untuk boleh menjapai Quran. Nah, sajaku bawudu untuk boleh sholat. Apalagi nang contohnya nang wajib perlu wudu nih. Nah, apa nih? Tawaf. Tawaf di Ka'bah kan, mengitari Ka'bah wajib ada wudu. Sahajaku bawudu supaya boleh tawaf. Nah, itu boleh. Nah, atau ada boleh au adai fardil wudu, au ada fardil wudu. Boleh juga berniat sahajaku menunaikan fardu wudu. Boleh. Nang paling ringkas tu apa? Awil wudu atau wudu saja. Sajaku bawudu. Nah, itu paling ringkas dah. Berniat ja pian lah. Nah, dalam hati sahajaku bawudu. Nah, sudah cukup. Itu paling minimal. Cuman khilaful aula ujar ulama, menyalahi nang utama. Setidaknya sahajaku bawudu nang lengkap tu lah, sahajaku bawudu untuk mengangkat hadas kecil, hadas kecil karena Allah, karena Allah Ta'ala. Sahajaku bawudu untuk mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Nah, mun handak nang ringkas, sahajaku bawudu. Nah, cukup dah, nawaitul wudu'a. Nah, walau wujidatin niyatu fi asna'i ghaslil wajhi duna awwalihi kafat. Seandainya didapati niat itu di tengah-tengah membasuh wajah, bukan di awal membasuh wajah, maka itu mencukupi. Wa wajaba, tetapi wajib, i'adatul maghsul, maulang nang sudah kena basuhan. Nah, jadi maksudnya kaya apa? Bila ada orang membasuh wajah, nah, basuh wajah ini belum berniat inya, nang di dahi ini belum diniatinya, pas di tengah-tengah lalu berniat sahaja. Di sini kada berniat, sudah basah dah nih. Nah, pas turun di hidung hanyar berniat, sahajaku bawudu fardu karena Allah Ta'ala. Sah lah, sah, tapi sekedar nang di sini aja. Karena nang di awal ini belum inya niati, maka wajib maulang basahan lagi di sini, dibasuh lagi di wajahnya ini, nang belum kena niat tadi. Karena dihitung dia bawudu mulai itu ketika sudah berniat. Nah, inya berniat pas di hidung, berarti sah di hidung ini ke bawah. Nang di atas nang belum diniati, kada sah lagi, belum dianggap tebasuh. Maka ambil banyu lagi, basahi lagi nang di atas itu. Nah, itu tadilah masalah niat, niat tadi. Jadi mesti muqtarinan tadilah bi fi'lihi. Fawujubu qarniha, maka wajibnya mengimbai niat tadi itu bima dzukira, dengan yang telah disebut tadi, liyu'tadda bihi, supaya dianggap tadi basuhan tadi itu sebagai wudu. Wa qaulul musannif awwalu saqitin min ba'din nasakh. Nah, Itu perkataan musannif, kata-kata awal tadi itulah di sebagian naskah kitab tidak tercantum. Nah, itu perkara niat. Watsani, dan kedua, ghuslul wajhi, membasuh wajah. Membasuh itu dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, jar Syekh Wahbah Zuhaili, yang ngarannya membasuh itu syaratnya ada genangan. Jadi munnya kita mengambil banyu, setidaknya ada genangan. Lamun basahnya aja, ini tangan basah kadada genangannya, sapuakan, kada membasuh ngarannya, menyapu ngarannya. Nah, jadi untuk bisa disebut membasuh, musti begenang, ada genangan, lawan titik minimal dua titik. Minimal untuk basuhan tuh nah, syarat yang dikatakan membasuh itu ada genangan banyunya itu, lawan ketika diandak di anggota itu betitikan minimal dua titik. Amun kadida seperti itu, maka kada sah dikatakan membasuh. Nah, maka banyak orang kaya ini, biasanya nang orang-orang tulak umrah haji itu baudu sing semprot. Pernah mendengar pian lah, baudu pakai semprotan aja. Nah, semprotan itu kan ada genangannya, kan ada titikannya, maka kada kawa dikatakan membasuh wajah, kecuali semprotan tadi gasan menyapu kepala. Nah, karena kepala ini kan nang wajib menyapu, bukan membasuh. Boleh semprotan di kepala. Cuman untuk wajah, tangan, batis wajib membasuh. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum, kan basuhlah. Nah, ti basuh itu begenang tadi. Qala ta'ala, Allah berfirman, "Faghsilu wujuhakum," maka basuhlah oleh kalian akan wajah-wajah kalian. Apa wajah itu batasannya? Min manabiti sya'rir ra'si al-mu'tadi, dari batasnya mulai dari tempat tumbuh rambut kepala yang umumnya, yang kebiasaannya. Arti kebiasaannya kaya apa? Mun urang longor kada usah dari sini mah. Ini nang normal nih. Urang nang normal kan rambut di sini. Ada jua aja nang rambutnya tak ke sini aja. Mulai situ lah membasuh, kada ya lo. Nang normalnya aja. Nah, urang normal. Ila muntahaz dzaqan, sampai puncak pengakhirannya dzaqan. Nah, dagu. Ini batas wajah itu mulai dari awal tumbuh rambut sampai bawah dagu, sampai dagu sini, puncak dagu. Nah, bizalil mu'jamah, mu'jamah. Ya, apa garang dzaqan itu? Mujtama'il lihyaini, lahyaini, lah, berhimpunnya lahnya, lihyah itu janggut, lahya itu rahang. Berkumpulnya dua rahang. Nah, ya dagu ya lo. Nah, ini dari sini sampai sini. Wahuma, rahang itu apa? Al-azmani.